ah zong 1990 kum March kha pana ZBC EC ah kihel hi-in, ka kihel zawh kum nih takte ZBC ah tavuan nei khatin mission lam le evangelism lam a len dingin gambup in ah hong koih ahih manin ah, Zoom ah kum thum sung ka tutna sungah zong thu tampi tak kihei toto hi. A tawpna ah hih ci-in hong sut pak zal leng, kei muhna dan bangah, kei 1990 kum March kha a Gangaw ZBC EC ah EC taktak a ka kihel cilna hi-in ah, lawmte tat le hek lungsim luanzia ka muhte, kibel pawl pai liailiai pianin Khalkha lam tengin thu khat a gen le amau teng man maw man lo ci om nawn lo, kithukim lel mawkin, hih pen khazia tawh kituaksa nawn lo ka lungsim khatah. Aw, tua bang dana i pau i ham zui a i kihek mawk a le Kha Siangtho dah lo mahmah ding hi ve aw cin kei bang ka lungsim nuam nawn het lo. Falam in thu gen le zong amau teng mah, Khalkha in thu gen le zong amau teng mah, ei Tedim pen i cia kikhuakha giaugiau in, man i sakna lam, hoi sakna lamah me kipia cih bang dana kikalsuan. Tua ahih manin tua 90 kum March kha Gangaw a EC ka tut sung mah un ah, nitak meeting man kisil kawma lui gei-a ka pai uh teh, kei ka lawm le gual Tedim panin ah Sia Thang Go Khup cihte pawl khawng, Sia Zen Thawng cihte pawl khawng, Kawlpi panin ah Sia Sian Za Mung cih bang, KZVA panin ah Sia Go Khan Dalte, Sia Luai Go Thangte cih bang, ciangin ah KVBA panin ah Sia Sian Za Mungte pawl cih bang, ciangin ah ZBC pana a nasem khin Sia Ci Cin cihte pawl khawng tawh lam siau kawma ka kisilna uh a ka gen pen, guai kei kong kikhat, sorry, guai kei khat, a khat vei, ka khat veina kong kihelna hi-in ah, thu luanzia pen minam paisa lua ing, pau le ham zui in kihek luasa ing, Pasian deihna bang hi a, Kha Siangtho deihna cih zong kizong ngeungau sa khol kei mawk ing. A tua bang dana i kalsuan vet a le ei Tedim teng zong din khat, tut khat i neih kul lo ding maw ka cih leh ka lawmte tengin zong, ko zong tua ci muh pian mah ve ung aw cin ka vekun kithukim. Min a tomin ah ka khonung thei uh ciangun tua 1990 kum ko March kha Gangaw a ZBC EC ka neih ma deuh un ah i sanggam Khalkha lam tengin ah amau ei Khalkha teng convention khatin ding ni ci-a thukimna tua mun tektek mah a na nei khin uh na na hi gige. Tua pan amau convention din ding hong phu toto in 91 kum September kha Tedim ah Tuiphum biakinnpi sungah gambial nasep vai kam kum kim lai bang Khalkha lam pana a makaipi khat ahi Reverend Ngun Awi a cih bangin a chairmanship kawma, koi convention kikhen ni in ah Tedim Falam Khalkha cih ding tuam tek lel ni in ah i gambial nasepna zong Mindat, Kanpalet, Paletwa mun thum ahih takteh khat tekin hawm ni hong cih leh hong lawp thei lo kei in hong kikum phangphang in ah ei Tedim lam bel kipau khol lo. Kei Kudai zong tua laitakah om. Min tua dan in ah amau lawp mahmah. 92 kum tak ciangin ah amau Khalkhate ko ZBC khen nih khen thum suah theih nadingin ut ka hih man un ah tua a sung lam pana a vaihawm a khen, a kikhen dan a hoih taka kikhensak dingin Doctor Chu Mawi GS in ah hong koih nung in tua nong let khan kei vua lel ah ko tu tunga kipan convention tua mah a ding hi nung cih Khalkha ah hong sung in ah papi holimna ah in amau a kamtai uh zong naupang peuh hi lo in ah MCC ah Adult Literature Secretary Sia Thang Tin Sum le Lai Siangtho Sang MIT Enseng ah Vice Principal a sem Reverend Sang Orh hong paisak ngiat in ah hong sung in tua le Khalkha lamte hong thusun pen Falam le Tedim kikup ding hi ta in Tedim lam pana kikum ding a kusale pen Tonzang Tuitum pan Sia Khup Khen Thang tawh kei tawh Tedim pan Sia Ci Cin tawh ko teng thum kei bang khangno lai mahmah in ah a yang papiten uten a thu kikupna peuh vuah hong bantang ka hih manin ah ken zong va zui lengleng zel in Falam lam makai guk maw sagih maw khawng khat tawh, ei Tedim lam pan ko teng thum tawh kikum kikum in, bang le bang le ZBC kitam kei le i deih luat manin ah, i deih masak pen ahi lo hangin Chum Awi in zia sem nuam, tua hi kei le amau paikhiat sawm ahi a le awn lel ni cih tawh a tomin ah thu kingah a, 92 kumin panmun len kitelna ah me kikhia kilkel loin a ki-awn ziau hi. Tua teng tawh amah nong sep tak ciangin kei zong amah i lut hun mah in ah ZBC ah makai tavuan nei thum le lite lakah khatin kihel ka hih manin ah, zum lam panin kivaihawm in ah ZBC mailam ah i kikhenna a nuam dingin, hoihtaka i kikhen theih nadingin ah Kawlpau in ZBC tuayi khuayi nino phale puai ci-in ah, ZBC kikhen ding maw kikhen lo ding cih deihtakin kikum ni ci-in, 1992 kum November kha bul in ah Falam biakinnpi ah kikum in, November ni 4 ni 5 kikum in ah, ni 6 ni pen Nipi ni ahi in nei ngel ing, ni 7 ni-in kiciah kik in, ni nih ka kikup khit uh ciangun ah kikhen ding a ut la om, kikhen nai lo ding a ci la om. A ni nih ni a takteh khai le guai, i ngaihsutna thu ni a luang ahih tak ciangin ah, me khen i ei ka ci uh leh, ko a kikum 87 lakah 43 in kikhen ding ci-in, 44 in kikhen nai lo ding ci-in ah, me tang khat in awh lai lingleng in, tua pen deihdan teka kikhia in, kikhen ding a ut lote in Jesu me in awh lai e ci. Kikhen ding a utte pawl in bel tang khat bek i awh lai hi in, cina bang hileh a laitat dektak hi in, a sawt loin kikhen ni e ci-in, ko deihdan teka khia ci mai ni e, ka me tang uh maw in. 44 le 43 tawh hi. Tua le 94 kum tak cianga Doctor Chum Awi mah makai in ah, kikhen ding ci a deih lo pawlkhat om a, om tak cianga a kammal hoih hong zang in ah, ZBC i mailam khantoh nading ci-in, pian le tu cheh phoih si yi ci-in ah, tua tong kalsuanpin ka kikup vua le 1994 kum October kha a kikum khempeuh ka vek vua kikhen ding thu kim in, Falam a tuam a dinga, Khalkha a tuam a dinga, Tedim a tuam a ding ding maw, ahih kei leh i gam leilup zui in, meuhne zui in ahi zongin, a khazai cih bang phial ahi zongin kikhen ding maw cih pen khentat haksa in ah, bang le bang le tua i kikhen dan ding a vaihawm ding mi 11 teel ni ci-in tua teng pen tavuan kipia in ah, 95 kum khuasak ah ZBC kum thum sivuai tak ciangin, tuate in ah pau le ham zui a kikhen ding maw, a leilup zui in, i meuhne zui ahi zongin bang ahi zongin kikhen ding maw ci, i kikhen dan ding thu hong sung hen la, amau sun bangbang in ah kalsuan ni, kikhen dan hi ta hen a kici pen, sanggam Khalkha lamte in a thu hong khel leuleu in ah, kha nih kha thum sungah 94 kum October kha a thu kikhentat, ZBC kikhen dan ding a lungngai a gel ding bek a kiseh ziau. Tuate hong cih dandan a kikhen ding a kici pen a 95 April kha khuasak a CYP takteh a lungsim uh le a thu hong khel in ah ZBC pen kikhen ngei peuhmah lo ding ci tawh thu hong lehsun. Tua tak cianga thu teng hong kitukalh. A hang pen ko tua laitaka tavuan nei makai ci mai ni, ei Tedim lam panin ah ko nih le thumte i muhna ah, ni khat ni cianga amau deih ahi Zomi Z cih pen C tawh khel zo lel ding i ciangin tuankhiat kul lo i deih Chin Baptist Convention, CBC cih pen hong tangtung lel ding hi cih tawh. Tua khit tak ciang na dang khat lai-a, tua hun sawng kum nih kum thum sungin CCOC cih nakpi takin a kisep laitak hi a, kei mahmah zong a fan zongin ah a makai ngei khat, tavuan nei ngei khat hi in ah, a zan 93 kum a kipan CCOC fan gammial nasep nading a, a kuamah ciat in ah meigong takah a kipan i piak diamdiam, i piak ziahziah, khitui luang lianga i piakte pen bangzah kizang hiam cih bel thei keng. mission lam, E&M lam tavuan len siate i khut sungah zek nawn loin GS pa i khut sungah, thuneipi pa i khut sungah kizek ding hi cih tawh thukhentatna a om tak ciangin Khalkha a Carson Memorial Hall ci hiam maw, Centenary Hall ci hiam thei keng in ah, tua innpi lam nadingin hon khat kizang hi tuakin, tua zat nop man mah vua. Kei tua laitaka gammial tavuan khanpa, CCOC te, thaupan ci ahi zongin, a khasum ahi zongin, lanpan, bang ei ta, lansa ahi zongin, a tuamtuam a kisam bangbang a sum ka khak, ka zek uh pen, tua pan zek thei nawn lo dingin ah, Chumawi bekin zek thei ding hi cih EC a me tawh a kizawh tak ciang, ama hoih saksakin kizek ahih